China mungga hta e, mungga nhtoi shani e, shara hku na htawn shalai na mungga ga baw gaw, mungga nhtoi ngu ai, mungga nhtoi ngu ai. Shakawn Kungdawn 119, daw kaji 105 hta, na a mungga nye a lagaw a pyengdin hte nye a hkrun lam a nhtoi rai nga ai. Na a mungga nye a lagaw e pyengdin hte nye a hkrun lam a nhtoi rai nga ai. Karai Kasang a mungga gaw anhte a lagaw a pyengdin, anhte a hkrun lam a nhtoi, Karai Kasang a mungga. Dai ni gaw mungga nhtoi shani re, anhte Jinghpaw Mawhkan Hpung Ginjaw, anhte a Chyum laika ndai hpe e, Sara Kaba Doctor Paula Hanson tsa na, galaw ya ai 1910 ning, 25 ning Jubilee hta e, ndai anhte hpyi nga ai Jinghpaw Chyum laika hpe e, Sara Kaba Damau Naw a lata hta, ndai kaw gale lawng ai hta e, Sara na kaji kye Sara Damau Naw gaw ga shaka dingsa de gale wa re, Sara Kaba Labya De gaw ga shaka nnan hpe gale wa re, ngu. Dai ni anhte Karai Kasang a mungga hpe anhte Jinghpaw Wunpawng masha ni lu ndai shani kaw na, dai ni anhte ndai zawn zawn re na nga ga lu ai. Karai Kasang a mungga nhtoi a majaw, nhtoi hpe lu la ai amyu zawn, dai ni anhte ndai gaw, ndai zawn zawn rai na nga mu ai gaw, Karai Kasang a mungga nhtoi a majaw e, ngu lam hpe anhte hkam la ra ai hku re. Galoi mung anhte masin ra gaw, nang mungga nhtoi nga nga kun? Mungga nhtoi lu la nga kun? Dai ni majoi sha nawku jawng sa nna, garu na, dai hku sanmau na, sat jahta na, nga na, dai hku mungga madat na, hkam la na, jin la na, laban hpang mi tup na, shaman chyeju hpe anhte hkam la na, wa na matu re. Dai ni anhte asak hkrung lam ni hpe bai mada yu ra hku re. Ndai Chyum laika hpe mada yu shaloi gaw, masha gaw lagaw n hkawm ai galoi ma n nga. Anhte hpe mungkan masha ni hpe Karai Kasang hpan tawn hpan da ai shani kaw na, nang kaw lagaw du ai. Hpa majaw ta? Hkawm lu na matu lagaw re. Hkawm sai nga jang, ndai lagaw du hte hkawm sai nga, shara magaw kaw du wa na re. Mungkan chyam hkra ra kawp ni rai rai, dai ni anhte, moi, anhte htaw, buga taw, manmaw htaw nba ba hte nga ai wa mi, gara hku na nang de du ai. Ya ni gara hku na nang de du, anhte buga taw nba ba gaw dup bum, karing karawng re gaw nga la wa mi, nang karing me la marai wa ne na, ya, bang kau mare de hpan tawn du ai, lagaw du na re. Ndai lagaw hpe kadai hpan da ya, Karai Kasang hpan da ya. E, ndai hkawm wa ai lagaw, na ndai hkawm wa ai lagaw a lam hta e, ya, hkrun lam hta, nhtoi lu na matu, ya, Shakawn Kungdawn sha wa na, nhtoi lu na matu, dai nhtoi gaw le, mungga ngu ai nhtoi pyengdin, dai lu jang la, na a hkrun lam yang gaw nhtoi hta hkawm ai rai na re. Ndai ga Shakawn Kungdawn ga ai shara wa gaw kaja hkrak re hku chye ka lu, gara hku ka, shi hpe Karai Kasang gara hku na, gaw nu jaw kun chye, dai hkrak e u ga da na, na a mungga nye a lagaw da, Karai Kasang wa e da, na a mungga nye a lagaw a pyengdin da. Ai, gade ram hkrak ai. Anhte hkawm wa shagu mungga ngu ai, mungga ngu hpe aru yu, sawn yu, myit yu, rai na, sa rai yang, dai mungga nhtoi kata hpe sa yang, nang galoi ma galau na lam n nga, galau tim Karai Kasang nang e tawn la na. Dai ni anhte asak hkrun lam ni hpe mada yu shaloi gaw, mungga kata kaw n nga ai zawn zawn re na anhte hpe na, asak hkrun hte. Nang jahkawt de mungga mung n hkam la ai, Madu hpe mung n yin la ai, nang hpe hkawm ai gaw, Nang a bawnu kaw na myit dai hku sha nang hkawm sa na re. Shaloi galau ahtu jang kataw na, sum na, prat na. Ya myit shakawn kungdawn sha wa gaw, anhte mungkan ga ntsa e asak naw hkrum nga yang, naw hkawm nga yang, mungga ngu pyengdin. Ndai mungga ngu pyengdin anhte a man e lu la nang mungga de rau rai nga yang, galoi ma n sin n sin na, anhte prat hta n sin n sin ai lam law law nga na re. Rai timung, mungga lu wa gaw dai n sin n ai lu ai nhtoi tai nga ai. Dai ni, ndai mungga nhtoi hta e grai hkrak ai lam hpe ngai mu lu ai. Dai ni, ndai mungga hpe e madat mara hkan sa ai Chyum laika na shadang sha maren masum a lam nga chye. Nambat langai gaw Abraham re. Nambat langai gaw Abraham re. Nkau hpang laika daw kaba 17 daw chye langai hta, Abraham gaw shi nat bra naw ai amyu ni re. Abraham gaw moi Karai Kasang hpe kamsham ai wa n re, nat bra naw ai, Htera ngu ai, ndai nat bra ni hpe galaw dut ai ni re. Ura mare kaw na Karai Kasang a ga na jang, ni na shi galaw taw nga yang hpa rap, Karai Kasang tsun ai mungdan, Hkanan mungdan hte mungga na, Karai Kasang a mungga shi hpe hpa shaga na, Karai Kasang a mungga shi hpe hpa shaga na, hpa ni shaga na, shaga jang shi na, na hte maren shi sa, gara mungdan e chyu, lagat jahku hte nga chyu lu ai, Hkanan mungdan e. Dai majaw Karai Kasang a ga hpe shi na ai shaloi gaw, n tsun ai. N sa na, Karai Kasang e gara hku byin na ta, ndai gara hku byin na ni, ndai hku byin jang gaw gara hku byin na ta, hkaw mi mung n tsun ai. Karai Kasang pru wa rit nga yang ga na la hte maren pru wa, Hkanan mung chyu, shi hpe hpa baw shaman ai. Nang, na amyu gaw da, htaw lamu na, shagan, htaw panglai na, zai pru jang, zawn, law hkam shi. Karai Kasang a ga madat na, hkam la ai chyeju. Dai majaw makam masham a kawa, mungga hpe na la nna hkan sa ai makam masham a kawa Abraham zawn re ai dai ni anhte makam masham. Makam masham hpe na jang, shalai kau hku n rai sha, makam masham hpe na jang, hkam la, byin la, hkrum sa la. Htaw lamu na shagan rawt, htaw panglai na zai pru jang hkam. Ndai chyeju de dai ni wut tup rai jang, nawku hkum wa hpaw rai, ra ai. Dai ni mungga hkap la nna, ndai tsun ai na hku yu nga lam de hkau rai ta? Bai nambat lahkawng ngu na, shadang sha wa kadai ta nme gaw, Yaku a kasha Yawsep. Yaku a kasha Yawsep, shi gaw Karai Kasang a kasha re ai, Kawa Karai Tsawra ai Karai Kasang kasha re ai. Shi gaw shaga la mung n re, shangun dat ai wa mung n re, shi gaw Karai Kasang a kasha re ai, shi gaw mungga nga ai. Shi gaw Abraham hte bai hpung sai. Shi gaw Karai Kasang a mungga shi kata kaw nan rawng taw nga, Abraham gaw shaga la ra, ndai Yawsep gaw n shaga la hkra, Yawsep a kata kaw nan Karai Kasang nan a rai ga, rawng ai. Gara de mung shi n shangun ai. Rai timung, ndai Yawsep shi sa ai lam shagu kaw e, mungga rawng ai majaw nhtoi lu la ai Yawsep. Kahpu ni shi hpe n yu ai majaw, htaw, hka htum kaw bang kau ai, hka htum kata kaw asit ap re nga timung, shi hte rau kadai nga, mungga ngu ai Karai Kasang rau nga ai. Karai Kasang rau nga ai rai nme, dai nsit bang ai kaw na matu shaw nna, shi a du hka yaw, Mawshe, Yawsep a du hka. Ndai Yawsep a du hka shi nga, ndai hka htum kaw shi grai du hka hkrum na re. Gade du hka hkrum timung, shi hte kadai rau nga, Karai Kasang rau nga ai, shi a kata kaw kadai nga, mungga nga ai. Dai majaw gaw Mawshe, dai majaw gaw Yawsep a kata gaw mungga rawng ai. Dai majaw, dai kaw na kahpu ni gaw Midian, ndai sha Midian hpaga la ni hpe du kau dat ai. Du kau dat ai gaw, shi gaw shi shi yawng ai n re. Shi a prat hta shi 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 hkawm yu na hkawm ai man n re. Htaw masha ni majaw hkawm ya. Htaw kahpu ni majaw dai wa, Midian ni a jaw sha kau dat ai. Midian ni hpe rai jang gaw, le, Egutu mung kaw na Potipa nta de sa dut sha. Ama Potipa nta de sa dut sha jang gaw, Mawshe, Yawsep du ai hte rau, shi hte rau Karai Kasang nga majaw, shi hpe Karai Kasang shaman chyeju jaw majaw, Potipa ni nga ngu nga ai rai su, rai su, Karai Kasang a mungga. Mawk dai kaw du jang bai rai ra ai. Potipa a madu jan, shi hpe bai gunglau sai, shi hpe bai gunglau ai. Potipa a madu jan gaw asak ma kaji ai, tsawm ma tsawm ai. Dai hta n-ga, Yawsep shi a lam rai gaw, chyum laika ga sara ni, background history gaw ga da, Yawsep gaw Karai Kasang na very charming, handsome, manu mana tsawm ai na re da. Tsawm ai na, Yawsep gaw da shan nau ni hta na tsawm ai, tsawm ai. Dai majaw mahkawn ni shi hpe yu yang pyi gaw, nang hkalang bai nhta yu ai ram tsawm ai re, nga jang gaw, Potipa jang gaw hpa chyum tam ai. Daram tsawm ai, na sha tsawm ai, mai lawai kau di ga, dai hku rai. Shaloi nang hpe lawai na matu, Yawsep hpe lawai na matu, maw lahkyak wa. Rai timung, ndai Yawsep gaw kadai hte rau nga ai? Karai Kasang hte rau nga ai rai nme. Dai kaw na tsawmri ga, shi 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 sa mayu de sa yaw, manang ni e, jut sha ai de sa timung, shi kadai hte rau nga ai majaw ta? Karai Kasang hte rau nga ai rai majaw, dai maw lanyi de kaw na bai hkau rit ai. Ya htaw, dai kaw na gara de du. Potipa wa madu jan e roi ya ai, wora hpa mashu jang, ndai htawng de yup. Grai n pyaw ai htawng kata kaw bai du. Htawng kata kaw du nga ma shi rai gaw, htawng kata kaw htawng masha ni rai nga, dai kata kaw du ai shaloi, Yawsep hte kadai nga, Yawsep hte kadai nga, mungga. Ga, dai ram, yak mangkam, hkrum ai kata kaw na, dai n pyaw na re, masha ni gaw grai n pyaw na re. Dai gaw jang, lep myit dwi hte manoi ni masi masi de, dai katu ni nye ma katawng kaw na nga na rai nga. Rai tim, Yawsep nan nna, Yawsep gaw shanhte a mara hpe raw ya na, ngai hte Karai Kasang hku rai yang, ngai htawng rawng nga yang, Karai Kasang ngai hte rau re ai majaw, ngai aru ara hpe hkoi na, yu, shaloi jang yu, dai kaw na lawt lu sai lu. Lawt lu hte gaw, grau Egutu hkawhkam a, nambat lahkawng ngu na hkawhkam aya a rai. Hkawhkam wa jawp jawp re la jawp, ning rai dik dik dawk jang yawng hkra galaw lu ai dai shi hpe a rai. Karai Kasang a mungga hte nga jang, mung mana arawng sadang lu ai. Mi na Abraham, Karai Kasang a mungga hte nga majaw, lamu na shagan, sai pru jang na, hpang lai na sai pru jang gaw shaman chyeju lu. Ya ndai, Yawsep, Karai Kasang hte mungga hte rau nga majaw, a mat wa ai. Hkawhkam, nambat lahkawng hkawhkam aya lu shang nga, shi amyu ni hpe hkye la, jahtum e, Yawsep dai kaw si na, shi mang hpe atsawm sha mami hte galaw ai, Ejip mami hte atsawm sha galaw na, jahtum e, htau Hkanan mung de du hkra, dai mang hpe kadai ni hpai wa ra ta? Israela masha ni hpai wa ra ai. Dai ram shaman chyeju lu wa ai. Dai ni gun tsun rai jang, nawku hpung kaw nga ai hpung sha ni, Yawsep zawn shaman chyeju lu ai ni tai mayu jang, anhte gade hte rau rai nga, mungga hte, mungga hte. Ya, hpang jahtum na, anhte a shajang sha ni hte, Yesu Hkristu. Yesu Hkristu mungkan anhte sa na matu Karai Kasang e shayut ai, sa su shangun dat ai. Abraham gaw shaga la wa, ndai wa gaw da shangun dat ai. Yesu Hkristu mungkan nga de yu wa shaloi gaw, mungkan masha yawng a yubak mara hpe hkaw rai da, gun kau ya na matu. Mungkan ga hkara ni rai law yaw, bukda ni hkara, gala hkara, hkara manu na nga, dai hkara dai ni gaw shanhte mara de shanhte si mat wa, si lam myit hpung rai gaw Yesu Hkristu a hkara ni. Bukda ga yang gaw, Gautama Myat Sawa Hpya, shi mara de shi si mat wa re. Taman daw Muhammad, shi mara de shi si wa re. Rai tim, Yesu Hkristu gaw, anhte yawng a mara de hkaw rai da, si wa. Shi gaw mara n nga ai shangai re majaw, anhte yawng a mara de shi hkaw rai da, si wa. Si wa nna, Karai Kasang gaw nang dai hku si hkam na, sa wa. Masai hkaw si hkam na bai, sa si hkam mu. Shaloi nang hpe ngai hkrum hkrum. Karai Kasang shangun ai de hte ren sa galaw ai majaw, masum ya ngu na shi hkam rai da. Praise the Lord. Yesu Hkristu hkrung rawt wa lam gaw, shi hkrung rawt wa lam gaw, dai ni anhte yawng hkra htani htana asak hkam rai da. Ya hkrung rawt wa Yesu Hkristu mungga hte nang lang ma rau nga ai rai yang, Yesu Hkristu kaw rawng ai mungga, Yesu Hkristu kaw rawng ai htani htana asak nang lu la na, ndai gaw mungga lu la na. Chyam chyam hte shakawn kungdawn wa tsun ga, Karai Kasang wa e, na a mungga gaw nye lagaw a pyengdin, nye hkrun lam a nhtoi rai nga ai. Dai hte maren dai ni tsawra hkungga ai nu wa hpunau ni yawng hpa mung, ya ndai shadang sha marai masum, Abraham, Yawsep, Yesu Hkristu hta lu la ai chyeju ni, anhte yawng mung lu la ra ra re ni tai ga, ngu na Karai Kasang a mungga hpe tsun ai, yawng a ntsa Karai Kasang shaman chyeju jaw u ga.